Modimo ke a o kopa o sengona ko fetole pelo ya monna. Modimo ke a o kopa hle ko fetole pelo ya lejwe e leng ka hare ho monna. Ke a tseba ntate ke lokela hore ke ra se banna kaofela ba jwalo. Empa ke etsa thapelo ko o rapela ke ra ko fetole pelo ya monna. Modimo a ko kene pelong ya ngwana moshemane. O kene pelong ya ngwana moshemane ya ntseng a le ka popelong ya mmae. Kene ka hare ho popelo ya mmae o sengona Modimo o kene popelong ya ngwana moshemane. Hore ha hola a hole a tseba hore bophelong ntho e kgolo ke lerato. Oh Modimo a ko kene pelong ya monna o sengona le bosegobelo ke a leboa ka lentswe le monate leo le fihlileng le hodimo. Ke a leboa, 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 ke a leboa. Ntate ha e tsebe ntho eo ya morning sickness. Ha tsebe le nako mme a qalellang hoba le morning sickness ha e tsebe ntho. Hona le mo mme ya fumana ngwana tsamaya sepetlele lo fumana ngwana. Ntate a le siyo di beke a le siyo, a le siyo, a le siyo, a le siyo, a le siyo. A sena taba. Le ha mme a tswa sepetlele a fihlile ka ngwana ha no botsa hore o ile ha ya jwang. Hona le ntate ya kekeng a etse, hona le ba botsang, hona le ba sa botseng, ba sena ntaba. Yena ntho ya hae fela, yena ntho ya hae fela ka khona fela hore a kene ka hare sefofane a fofe o lokile. Ha kene sefofaneng a fofa a tsamaya sefofane sa fofa le yena o yena ho lokile. Tsohle tse ding tsena ha ana taba le tsona, ha ana taba. Ha yena a ikgotsofaditse, ha yena a kgotsofetse, sefofane se ile sa tsamaya o yena o lokile, ha ana taba. Ngwanaka ausi wa ka, kgaitsedi ya ka, o batla monna ya jwang? Qala pele ka mohlankana, o batla mohlankana ya jwang? Hona jwale jwalo ka ke bua le wena sone, o ratana le mohlankana ya jwang? E jwang boyfriend ya hao? Ke motho ya jwang? Semelo sa hae se jwang? Ke motho ya jwang? Semelo sa hae na ba habo wa ba tseba na? Na bana ba bo wa ba tseba na? Na mmae wa mo tseba na? Na ntatae wa mo tseba na? Na bo malomae wa ba tseba na? Ke motho ya jwang? Wa mo tseba? O so iphile yena fela motho enwa ya tla o botsa, ya tla nka le cell phone ya hao ai o tlanye fatshe ya ithube, ya tla hey man, ya tla o botsa dipotso le ka ditaba tsa o tse private. Ke mohlankana ya jwang yena a so ka o nyala le o nyala mohlankana eno o hanne fela o mo etsetsa favor nyana yeno. Watla wa ipolaya he, wa ipolaya he ngwanaka, wa ipolaya he ka yona favor eno no ra ne ke bona hore ka nnete ha ke sa bona watla wa ipolaya. Bona motho a batla ho laela ka seo ileng sa hao, ka seo ileng sa hao a batla ho laela ngento yakho, ka seo ileng sa hao motho a batla ho laela, a batla ho etsa ntho e ratang ka nako e ratang ka wena. Wa mo tseba na?
batla mohlankana motho e motle moya wa ka o a hana ka jeno le ntho ha o e qale o so tsofetse ka tedi tse phutswa mo tse ka ndikentswe ka hara floor ntho ha o e qale o e qala o tloa mane bonyaneng ba hao o na tsho mme wa ka mane a re o keke wa fana ka ntho o senang yona ummona e sa le mohlankana ummona ha le sa utlwana hore a motho eno ha ona mo re tla teng le yena yena ha hona mo re yang teng le yena ha motho a sa rateng bana o mutlwa le ka puo le ka molomo le ha bua man wa mutlwa re motho eno ai teng wa ba pregnant o motena le o feta teng wa tla o so le mmele wa qala wa motena fela o le mmeleng o tsebe hore ke o kotsi ke o mahlomola wa qala wa motena ha o ba pregnant empa kana kwa na palami Boeing 747 a palami Boeing 737 sefofane se ya kwana se tloa maserusi fella OR Tambo ana sena dipu ha ntho ha fofane se tletse a be a tenea a re jwale passenger a tseo ya kae le tsona pa shop we abana ya trala Boeing 747 ya ba o sabua dintho di hana o fela ha be le na ka hore aka kore hey wena la ngwanana ye la ba ona o tla lokisa monna man motho a thapi motho a sepere pere ke one thapiswang motho a thapi ho neng ke bua ntho mohela mosadi o tla mthapisa kang monna o tla mthapi hey wena hey o tla mothapisa kang monna o na le ntho marapo a thapisang wena o tla mothapisa ka butle ke mabenkeleng tloa mo tlo iketsa clevernyana ya hore o tseba o thapisa monna o tla tloa man tloa ka bo clever bon ba hao man tloa ka bo clever bon ba hore tseba o thetsa mo wela no kenya senku kwana tsa mo wela no kenya vale man tsa mo wela lekwa tsa mo wela no kenya ntho kwana wena monna o thapiswa hey hela o tla mthapisa kae man a ko shebe dintho ka itlholeleng a ngwaneso motho ha ka qala a teneha yaba o a nyonya o le mmeleng a o jwetsa ntho di hana o fela o tlo tsebe hore ngwaneno wa hawa ke ka ifumana tlhokomelo ka mohlankana e tsang jwalo ke ka e thola tlhokomelo ho na le motho mong a hlolang o itlhokomela o mo shebile hore enwa ha khone o itlhokomela o tla o hlokomela jwang yena ka bo yena hle a hloleha ho itlhokomela ona bo bona hore ka nnete motho enwa ka nnete o tla ntlhokomela wa mmona motho o mo shebile mahlong hore mona tlhokomelo ha iyo le ha ka pretenda motho motle la ka pretenda empa moya wa hao modimo o file motho letswalo man modimo o file motho letswalo modimo ha na bopa motho o na mo bopa mone ya dintho tsena kaofela modimo o file motho letswalo hore o bona hore mona ke trouble mo
mona ke trouble mona ke mathata jwale mona jwale ke latile mathata hodima mathata ke bitsitse phiri ipatile merung ke kopa o kwale mahlo mo mamedi o bone ha letso le phamisa ha more kwale mahlo mo mamedi o bona ha letso le tshwara speaker kwale mahlo mo mamedi o utlwe ha speaker se o tlwa ke ha more ha re bua tjena nako nngwe motho e mong wa ntate o tla re empa ka nnete ho blamewa bomme empa ka nnete jwang ho blamewa rona kopa tshwarelo empa ka nnete rona bontate re a blamewa mehlena ho llwa ka bontate potso ya ka e ba hore ke mang ya yentseng ke tswetse hona le ntate moholo Bretse mona ya tshwereng 80 years ka Sesotho nako ngwe motho a sambara e se le molora ba tshojolo ha ba etsa ba bua puo 80 years mashoma robedi o bitile ngwana le motse supileng 7 years 80 ha tsebe maponesa kwa letsi imo ha ke tsebe empa ke motho ke ntate ba mo kwalletseng wa tseba nako nngwe ha ntho e so hlahele bophelong o enka hanyane empa e se o hlahetse ke hona o tlisisang pain ya bophelo o tla mpona o official le Lesedi FM ke na le wena ke dutse le wena ngwana mme ere ke di police station maponesa matle a ratehang mme ha tla mo a tlo bua taba ya bothata bona ha tla mme a kokota tlo bua bothata a leke le mo mamele hle a leke le mo mamele aleke le mo mamele mbe ha mme atla a re ntate enwa e laile le ponesa o re supa ka sethunya ka tlung monkeleng sethunya seo a se ka hlola ba le sethunya sa mosebetsi hobane ka sethunya seo a ka nna bola mosadi a bola le bana tloela o etsetsa motho favor yo mmonang hore motho ena o violent yena ka boyena la ile le ponisa ka pa ile le sole man la ile le ponisa ka pa ile le sole munkeleng varara munkeng sinke le moa moesona hobane se moetsa clever se moetsa motho wa kelello e sa sebetseng hantle sethunya sena la o le commander ya hae kae kapa kae o le o mo kametse mosebetsing ha ba se ba tlile bana ba tlile mosadi a tlile hore papa o re supa ka sethunya ha nwele o bapala ka sethunya nkang sethunya ho clever sinkeng hle bathong sinkeng bana e tla sala le dikgutsana man motho motla kontumelle motsotsong ona ke late ntate moruti Maine a kontumelle hle ke late mofokeng wa ka a ke late mofokeng he motho motle ho hobe
a ke tsebe re na lefatshe lena kore ntho ena Durban mane bana ke ba bane le bona ba ile ba bolawa ke ntate a ba bolaya eo seng wa hae ka madi a mo gamela masimong a mmola ke monna ya entseng ntwina ke monna mme di sign wena ausi wa di bona gore motho ena di sign tsa ya se tsona motho a blame ra mosadi wa ka nnete ke bona gore o a ratana ha ratana mo tloele mo siye ngwaneso o tswa o tsamaye hona le roetse sehloka bana o etse sehloka mosadi mo tloele ha ratana mo siye o mo fereile jwa a ke re o tla kgona go fereya e mong gape e re ke lateng tatemaine Mofokeng kgotso Mofokeng wa ka metsotso mehlano ka morao re a leshome a kore ko o fe sebaka ngwaneso o ka kate ntate Motaung ke botse phaposing ena a ko e theole hanyane studio sa o se re hanyane ke a lebo ke botse phaposing ena ke leka gore ke tshware ditaba tsena tseo re buang ka tsona mme mona mo re tlileng teng ka Motaung moruti wa mo o theoileng le lenaneo lena ya ba pele ya ka ya sisimoga ditulong tsa yona ai phoka o tloa mo ka dileng teng o bua nnete ke ne ke itsetsa mananeo lena o le qetile ka o fela a lona ai mona mo rutlwang dintho tse sehlooho ka hare ho naha ya bontata rona mona mo rutlwang seboko ka hohle ntate Motaung re leka ho nahana hore na ho etsahetse jwang empa karabo ha re fumane hore na ho etsahetse jwang amen hore na o fihlella maikutlo a jwalo o fihlella qeto e jwalo ai Tate Motaung ha ke re dumelle lenaneo la makgulong seng hona bua moruti re kene ka hare ho metse le metsana e fapafapaneng re bue mantswe ana hore ditaba di keke tsa dula jwalo le kgale ha wa tshwanela ditaba di tsamaye ka tsela e jwalo re tshwanetse re fetole tsela eo re phelang ka yona yes Tate Motaung ha ke na dikaptene tse felletseng empa ne ke hlotse ke utlwa dintho tse sehlooho tse etsahalang empa ena e re e boneng ditelevisheneng ra e utlwa diyalemoyeng ra e bona dipampisane kapo masedinyaneng di rutlile methapo ya pelo ya ka ka tsela eo ke sitwang ho toloka ka yona bua Mofokeng gore na re ka phela ka tsela ena gobaneng re tshwanetse ho phela tjena ha o banna gobaneng re tshwanetse ho phela ka tsela ena ao banna Tate Motaung o na le mantswe a ileng a ntshosa ha taba tsena di qeta ho etsahala ntate ya re ha di fihla seyalemoyeng di fihla televisheneng ya ba moya o somhlopha o nkisa bukeng ya moprofeta Amose momamedi re keke ra dula re lla ka tsela e tjena bana ba rona ka nnete ke mpho e tswang ho Modimo balekane ba rona ke mpho e tswang ho Modimo ha o mathela bukeng ya moprofeta Amose re ya kgaolong ya pele ke siswe ke mantswe a bukaena bua ntate wa ka bua phoka ntate Motaung bana ba rona ba keke ba phela hampe ka tsela ena
kgetlolena ke a seba momamedi a ka mare jwale re shebane le bontatempa ha ile bona ba entseng re tla reng ya hle ha ile motho wa monna a entseng re tshwanetse re fetole na maine ha ile ema ya fetetseng ho tshireletsa re tshwanetse re fetole na monna ye mong le ye mong o bapala karolo e bohlokwa hodima bana ba hae monna ye mong le ye mong bana ba hae ba mmona e le motshireletsi e seng ya tlile ho ba bona re bukeng ya moprofeta Amos kgaolo ke ya pele momamedi ya ho moprofeta Amos kgaolong ya pele 7 a ko e ba le moruti wa ka Amos kgaolo ke ya pele re kgaola ke maneng ya 11 verse 11 momamedi ke 729 mane ka bibeleng ya hao Amos Maria verse 11 Jehova o itse ka baka la melato e meraro kapa e mene ya Edomo ha tloa mono a re teng nkeke ka fetoa ka hobane phalletse ngwana bo ka lerumo o phupeditse mohau wa hae bohale ba hae bo sa phetse ho harola mme o boloka khalefo ya hae ka mehla ntate motang verse 11 Jehova o re ka baka la melato e meraro kapa e mene ya Edomo teng ke ka fetoa Datwa ka wana phalletse ngwana bo ka lerumo o phupeditse mohau wa hae ntate motang a o kwahela le hoja ngwaneno a nare papa ska mpona a phupetsa mohau wa hae hai maina o reng jwale le hoja ngwaneno a go kona ha ke tsebe letho a phupetsa mohau wa hae ha ke tsebe le tsekang o ntsekisa nna jwale papa ke tsebe mpona elana phupetsa mohau wa hae ai ntate motang tshau iphupetsa ngwa ipata ska ba ya bona haleluya insanity wa ipata wa ikwahela Mutimo nkeke ka fetoa kama kana wa phalle ko ngwaneno ka lerumo mona ntate mo ka mo phalle so ngwana ha o sa ha o le speakeri wa phupetsa mo ha wa hao mohale ba hao sa phetso harola hey wa boloka khalefo ya hao ka mehla ke mana khofuli ke ta khela mo wa tsamane o tlo sesema tswa na ba bosra Fetengere Jehova o itse ka baka la melato e meraro kapa e mene ya bana ba Amoni teng ke ka fetoa ka wana o petso tsela imana la Elias hai ba kera ho di sema ha ya bona ke tla hotsetsa mollo ka hara lerapo la rapa o tlo sesema tswa teng a borena hara mohosi Sinyantwa hara isoko tsane tsatsi la sefefo morena wa bona o tla ya hole hong e le yena le matona hae ha mmoho ho itsolo ke Jehova ntate motang ke mamela itse ha ke bala moruti wa ka tsema ke mamtsi a re tshwanetse ke re ha ke butle tshwanetse ke re tsamaye hanyane Obane ha modimo a tshware mamela ha ya o phupetsa mohau wa hao ha tshwanela ke mohau wa wena haeba sello sa batho ha se pitše pelong ya hao fa o tshwanetse se pitša jwang pelong ya ka wena haeba ba bangwe sello sa bona se tsikinyetsa ka mahapeng se tsikinyetsa pelo ya hao nna batla sa hao ke se utlwe jwang bontate ya hle Bashanyana boauti dintho di keke tsa dula jwalo mme di keke tsa tsamaya ho ya ka moo di ntseng di tsamaya ka teng le khale ha di a tlameha
a di a tlameha di dule jalo re tshwanetse re fetole tsela eo re phelang ka yona. Amen. Re tshwanetse re fetole ntate Motaung dintho tsena kaofela. Ha o sore o a botsa hore na motho ena o shapetswe. I'll see a Kenyan cover so a sharp nake a cow butter the blue eye was sharp tree. Ho banning kore ntate maine ntho eno ha ke khone ho ifumana ha ke khone ho utlwisisa hore motho le a ka utlwa bohloko bo bokae ke nnete bohloko bo teng ya butlwa bophelong la motho a ka utlwa bohloko bo bokae wa butlwa bohloko bo bokae wa butlwa hore o qetele o fihlile boemong bo o tla utlwile bohloko ntate mene kore o tla utlwile bohloko bo jwang banna ntate Motaung ke potsa rona kgalefo e kana e be dutse kae kgalefo e kana e phomotse kae kore ntate hey nna kore ha ke tsebe bontate ha ke tsebe mohlomong ke phoso fela re a botsa le nna ntate Motaung hobane nakwana kaofela ntse ke re ke a o rata empa le hona le kamore e ke ikwetseng hona le phapusi e ke notletseng hona le kamosateng se fela hore ho be le ntho e etsang ke a bula ka ho kwale sekgalefo hona le phapusi kore motho mong a ikwetseng a o ntate maine wa bua ntho e bima o ikwetse ka hare o phapusi ena ke dibetsa ke ntho tsena kaofela empa o re wa o rata o na kene le wena phapusing yane ka moreng ya lona e ikgethang bosiu ba maobane matsatsing a fitileng ha qetile the very same person ke yena o etsa ntho e sehloha kana ka bana ba hao le wena ka bo wena a o etse ntho jwang e raha kwang fela football skatana fela a o etse fela ntho fela a khona man ntsentsela ke ena ntate Motaung hareka rabotsa kaofela amen ore ba shapetseng ha ntate ena ya shapileng o mo shapetseng hareka rabotsa kaofela yena ya lelekisitsweng strateng a tseinswa ona di khaitseni tsa rona hona le bomme ba phokole ka toropong amen monna mo klape ka pela batho a mo rahe ka pela batho ka toropong batho ba tshetse a ba mo tshetse yena iteng ke a o rata re ke tla o tsentsha ka batho ntate maine yena ya ileng a mo khavara maobane ha ba le kae ntate Motaung ha kwale ka pela batho ba mo betsa ke tla o controlla ke tla o tseisa ka batho ke ne ke botsa moshemane e mong a batla o lwantsha kgarebe a re kgarebe ena o a bona se e ratana ha ke mmotsa ke re wena mohlano o kopana le yena ha no mo ferea o mo fumane kae fumane a itsamela le mong a ra ntate ona ratana le moshemane e mong ka re o nkarabile ka re a ke o mo fumane ya ratana le wena wa mong ka mothong e mong a ke re le wena motho o tseyang tsa ratana a re mpa ntate ho nna mona ha tlameha ntate maine ho no re ke mo tshware ke mo ise hodimo fela ka itshwara ka baka la mosebetsi ono ko o sebetsang ka re sheba mona moshemane o keke wa o tla ngwana enwa o mo otlela a se ngwana hao a se mosadi wa hao a se eng ya hao o ntho tlo e bua ke re le mosadi wa hao o keke wa etsa ntho ka re etse ka be ke ya koloing tate maine ka re etse hona jwale ka le ba koloing bohloko ke hore ka le peine ya ka ne se hlanya ha ba di etsa ba re o di etsa ba na marao hela o mo rataing motho a o ratang a o shape ai man yes
Not 101. It's a 102 to 103. Yes. Lerato. Le asotome. Amen. Lerato. Le amao. Yes. Lerato. Le asuelo. Paulus Shelton Lerato. Le sebeti. Che pisono niente le Corinthe, Paolo che ha petini che mane niamone, Paolo si vuole mangiare, le ratto le sebeti le musa. Musa. Ore le ratto halena mona, le ratto halena wikanfa, ore hali komo. Ore hali esso hosovi sang, hali patele tamo. Da temo che ore hali fi. Ore hali ho pole ope, da temo Momamedi ereke mabenkeleng motsotsong ona lerato ha le halefe lerato ha le hopole bobe motho a tswe o seng jwalo ka o tswile o seng tjena o halefetse o kwate tshwantse o tlo qekana le motho jwalo o tlo qekana le ngwana motho jwalo o tlo mo qeka jwale tshwantse mo qeke empa baby empa baby empa baby mohlomong ko bane nna ke le motho wa ntate empa baby jwang baby no sa tlameha hore tjena baby motho ona wa o lwantsha o batla ka mona o batla hore hape o tswa fela le ntho e topotse molomo ha o tsebe rena o topola molomo mabaka ke afe o robetse ya kwatile maobane tshwantse wena kana go tsohle be flouru o no dujwe kana go tsohle o kopanywe be flouru ya dikuku a dujwa ho ya duba kana go tso icon ke ya mabenkeleng motho a ke khutla mabenkeleng re tla bela re kopana hape le ntate morutimeng batho ba bomme ba ke ba kgona ho fetwa flouru every day motho ana a dujwe be flouru ya makwena e be flouru ya madombolo entate wa ka emshimane wa ka abuti wa ka a kona hane hantle rata ngwane eno wa motho o tswetswe jwalo ka wena o tswetswele yo o tswetsweng ka yona le yena o tswetswe jwalo ehle e re ke mabenkeleng ehle ha o bona hore ka nnete ntho se di hana ha o tswe ke mohle ngwana mme o bona ntho di hana ntho a di sa kopane ha o tswe ke hobane o batla o motlusa bohloko hobane o batla o moswetsa ngwana eno wa motho abuti wa ka ngwana eno wa motho yeno o tswetswe jwalo ka wena ngwana eno wa motho yeno o utlwa bohloko jwalo ka wena o na le maikutlo jwalo ka wena ha o banna ba ka o tshwara ba o rahaka ba o etsa yona ntho ena o etsang ngwanena wa motho o tlalla le wena jwalo ka o utlwa monate ha o mollisa ka sehloho se jwalo empe ntho e etsang e ya nyonyeha re tshwela ka mati tshwara mosadi hantle au sua kae re ema kgahlano yes tlhekefetso ya bana le bomme ka nnete ntate wa ka re ema kgahlano le tshotlakako ena ya bomme oh yes re ema kgahlano le yona ntate Motaung e re ha re kwala Love 101 yes ha o phahamisa lekodilo lena re kwala module ona kapa karolwana ene re bitsang Love 101 oh yes o matshele bukeng ya Mateo kgaolo ke ya 26 morena Jesu Kriste o sa le kgethetsmane ale kgethetsmane morena Jesu Kriste Judas ke ena o sa hlaha ke mo wa ba leshome le na le metso e mmedi a ena le sehlopha se seholo oh yes ba tshwere disabole le melao ba ile ba ilo tshwara morena Jesu Kriste bua moruti wa ka more ya nteng tate Motaung ha re kwala 101 o na le mantswe ao re kopang ho a bua hodima motho wa motona re ya ho verse 52 Mateo chapter 26
Mateo 26 e ya ho yona ntate a ko ye Mateo 26 le wena moshemane ya le wena ntate mo wena ntate le ponesa ntate le sole re ya le wena Mateo le wena ntate Speedy Kopo re ya Mateo 20 le wena ntate Security Mateo 26 verse 52 re ya le wena verse 52 le wena ntate kae kapa kae mo leng teng 52 verse 52 ya ba Jesu ro ho yena busetsa sabole ya hao selateng sa yona hobane bohle ba tshwereng sabole ba tla bolawa ka sabole. Manso re a buang ke ana karolo ya pele re busetsa sabole ya hao selateng sa yona. Monna heso busetsa sabole ya hao selateng sa yona. Busetsa ditlhapa tseo roa kanang ka tsona ka molomong wa hao di busetse ka pelong ya hao hape di tsamaye di ekwane busetsa jwale ke tshoswa kore sabole yeo e tla mo qeta tsatsi le leng. Ha Modana Jesu bolela Petros re busetsa sabole busetsa selateng sa yona. Date motalo haeba wa morata busetsa senghaka tshone le madonna hona le bashanyana hona le boa utuna le motho wa motona tshwanetse ga bokopa tshwarelo o mo phidisitse hampe o mo utlwisitse bohloko o mo tlontlolotse wa mo hobosa wa mo roata wa mo kenyetsa mahlo a batho a koye ho yena o lo kopa tshwarelo jana ntate motau morena Jesu bolela Petros mamela busetsa selateng sa yona. Ha o sone ka la lerato behella khalefo ka thoko hlisa tshwarelo. O na le mantswe o tlwaetseng ho a bua lenaneo la makgulong ke dilemo ke etsa mananeo lena o bua mantswe a ntate moteng hore o batlang o sena tshwarelo. O batlang sena tshwarelo. O mo batlang mosadi o batlang tsheri o sa tsebe o tshwarela ke potso ya ka hlemaine. Date moteng haeba o sena tshwarelo ba le tshwarelo ke ntho ka reng tipetse e kwaelang diphoso. Tshwarelo ke ntho ka mpentenyana e kwaelang mo ileng ha mahobe ya date moteng o fihla e kwaela mme ho ka wa idumella tshwarelo e lokolla wena ya sibetsweng wena ya o tlile mohloko tshwarelo e ba moriana ntate ka lebitso la morena Jesu a ko thuse monna a ko thuse motho wa motona a ko thuse Adama wa hona jwale hore pelo ya dijo e tswe ka hare ho yena. Amen. Re rate balekane ba rona mme re be le tshwarelo ka o fetisisa bana re gopola hore bana ke mpho e tswang ho wena modimo wa ka re ba hlokomele re ba sireletse ka lebitso la morena Jesu Kriste. Amen. Re le bohle ntate moruti maine ha re fe modimo sebaka a itse mosebetsi. Amen. Mo mamedi re fella mona lenano lena o ka nna wa le reka manana o ka o fela magulong o ka ithekela ona ha o lla o re mosadi eno o sa o jolla tloela go mmolaya tloela o mo shapa motho motle o kampa wa tswa mme le yena a ra ntate re fella mona ha o so ikutlwa le wena a utsure jwale ke a jola ka nnete mpo re ntate ke mona mo re fellang teng ka jeno ke a hloleha buele ke a hloleha o tsamaya lo iketsetsa dintho tsao mo batlang wa di etsa teng ye re kgathetse re utlwile ke sehloho se se kana-kana ye monna yela motho wa ntate busetsa sabole selataneng o re yona sabole yeo e tla o qeta tsona ditlhapa tseo tsatsi le leng di tla o tshwara ntate o tla o shapa modimo o tla o shapa o tla sotleha o sebetsa o se ke wa bona hore na o ya kae o tla sotleha o sebetsa o se ke wa bona hore na o ya kae o tla lelekwa mosebetsing ka baka la diketso tsa hao le ntho tsena tseo di etsang o tla tswa o lelekwe o sa tsebe gore go etsala eng ka wena bophelong ba hao hobane o hana o busetsa sabole ke ntho engwe le nngwe mpe sala hantle lenane lena o ka nna ithekela lona moruti di utlwileng